Ơ ană met wa hăng ƀing gơyut, tơlơi akhan kơ bơyan bơnga, ră ruai kơ sa čô tơdăm trit ruai kâo lan kin tai. Ƀu anăm añ ôh, lơ̆m ƀuh yang hrơi pơiă, čuh apui ƀơ̆ng abih phŭn kyâo pơtâo, lơ̆m bơyan puih rơgao bơyan khong phang truh. Ñu gir hyu ĕp gơnam yôm đưm đah mơ̆ng dưi pơhơdip djŏp djuai. Puh pơđuaĭ hĭ angin rơŏt bơyan puih. Ba glaĭ adai pơđao hmâo pơiă pơčrang bơngač. Djŏp anih phŭn kyâo rŏk tŏk bluh hiam tah mơda. Phŭn bơnga čuh čơnuh. Tơdơi anai arăng pơanăn lĕ bơyan bơnga. Samơ̆ tơdăm kâo lan kin tai rơngă laih. Tơlơi akhan anai pơblang brơi kơ ƀing ta thâo yua hơget hmâo bơyan bơnga tui ră anai. Rơkâo kơ ơi Pang yă Tôn hăng ƀing gơyut čơkă hmư̆ tơlơi akhan ƀơi yŭ anai yua Sưh Prăk pô akhan. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, rơgao hăng anai sui biă mă, sui truh kơ ƀing tha rơma hloh amăng plơi. Ăt ƀu hơdơr mơ̆n, rŏng lŏn hiam mơ̆ng ƀing ta lŏm anŭn, aka hmâo pă bơyan bơnga, bơyan hơjan, bơyan phang, bơyan puih, kah hăng ră anai. Hăng djŏp mơta ram mơnơ̆ng dŏ thâo pơhiăp hrŏm sa boh bia. Lŏm anŭn, rŏng lŏn kơkuh thŭn pơsah, bơngač yang hrơi ƀu dưi găn rơgao tal ia ngôm kơpal khŏp gom rŏng lŏn. Djŏp mơta ram mơnơ̆ng khŏm hơdip amăng kơthul ia ngôm anŭn. Tơlơi hơdip mơda tơnap tap, ƀu hmâo tơlơi mơak sui biă. Lăng ƀuh djơ̆ pran, djŏp mơta ram mơnơ̆ng ƀơi rŏng lŏn tơnah tŭm pơƀut glaĭ črông sai. Pô tha hloh amăng plơi laĭ: Hmâo hơdră lah. Kâo hmư̆ ơi kâo ruai glaĭ lĕ, kơnơ̆ng kơ kiăng hmâo ơi pơtao hăng glông adai mơ̆ng dưi pơklaih brơi ƀing ta. Tui hăng anŭn yơh čim kơtrâo kŏ dưi pơkiaŏ đĭ hăng glông adai ba tơm tơlơi rơkâo mơ̆ng rŏng lŏn. Jơlan đĭ hăng glông adai ataih tin. Čim kơtrâo kŏ khŏm pơr ƀu pơdơi klâo hrơi klâo mlam anŭn kah mơ̆ng đĭ truh bah amăng jang adai. Bah amăng jang pơkra hăng tơnăm, rơma mơta ia kah hăng mrŏt brơi hlĕč. Čim kơtrâo kŏ mŭt dơlăm amăng anih adai dŏ tŏ tơŭt: Ơ ơi pơtao, sui hăng anai ƀing gơmơi khŏm hơdip amăng kơnăm mơmŏt pơsah trŏp. Rơkâo ih djru pơklaih brơi kơ ƀing gơmơi đa. Kâo thâo, kâo thâo, ơi pơtao wơ̆t tơngan laĭ. Samơ̆ tơlơi anai ƀu amuñ ôh. Anai, ih glaĭ bĕ, kâo amra lăng glaĭ. Čim kơtrâo kŏ tơbiă gah rơngiao giŏng lĕ, ơi pơtao hlŏng iâu pă čô tơdăm phu ană ñu hăng laĭ: Ƀing gih hmư̆ hŏ, kiăng djru pơklaih brơi kơ ană mơnuih, ƀing gih nao yơh pơ pă boh čư̆ glông hloh ƀơi rŏng lŏn tơnah, mă pă mơta gơnam yôm glăk bơngač rơđah ƀơi kơčŏng čư̆ glaĭ brơi kơ kâo. Pă čô ană ñu laĭ glaĭ hrŏm sa wơ̆t: Ƀing gơmơi rơkâo tơlơi ama pơtrŭn. Gơñu laĭ pơthâo kơ ama gơñu hăng đĭ hăng glông tơnăm trŭn ƀơi rŏng lŏn tơnah, hyu ĕp gơnam năm yôm anŭn. Tơdơi hơdôm hrơi hyu ĕp, pă čô ană ơi pơtao ĕp ƀuh tơkai pă boh čư̆ glông mơ̆. Ƀơi kơčŏng čư̆ pă kŏng ngăn yôm glăk bơngač rơđah hlơlač. Klâo čô tơdăm phu prŏng ai dah amăng pran jua khĭn hơtai laih anŭn hăng gir run anŭn ƀu ƀiă ôh, đĭ truh laih hăng glông kơčŏng čư̆ dưi mă gơnam yôm anŭn. Gơñu tañ pơwơ̆t glaĭ. Bơ tơdăm phu tơlui yua kơ dưi hmâo tơlơi ƀu eng mơ̆ng muai. Anŭn lŏm lăng ƀuh hơdôm kơčŏng čư̆ glông sŏ tơnăm. Jơlan đĭ hăng glông čư̆ bă kơ drơi mrŏk. Ñu huĭ dŏ pơmĭn: Abơh, čư̆ glông tui anŭn. Hơbĭn mơ̆ng đĭ truh hăng kơčŏng čư̆. Đĭ hăng glông lĕ alah. Pơwơ̆t glaĭ tơngan soh lĕ huĭ kơ ama jăm ƀuah. Dŏ pơmĭn ƀiă, ñu duñ sa boh pơtâo ƀơi tơkai čư̆ hrưh jing sa gơnam bơngač rơđah hlơlač. Ñu djă ba laih anŭn, đuaĭ hmar kah hăng čim pơr, hmâo kiaŏ tui klâo čô ayŏng ñu glaĭ pơ sang. Djă gơnam anŭn amăng tơngan, ơi pơtao glŏm amăng sa amăng sa gơnam anŭn trŭn ƀơi rŏng lŏn tơnah. Lăng hling hlang biă, gơnam blung a lŏm truh ƀơi rŏng lŏn mơtam, kơthul kơpal gom lŏn phiar laih. Yang hrơi mlŭ đĭ, adai bơngač rơđah bă kơ pơiă. Gơnam tal dua lĕ lê̆ trŭn, adai jing hĭ mơtah. Yŭ hiăng rơ̆, dơnao ia jơngeh ƀhač, kah hăng rơngit adai, laih anŭn angĭn pưh ƀơ̆ ƀưt tơrnang. Lŏm gơnam tal klâo, dưi glŏm trŭn angĭn pưh, ŭt thut mơtam angĭn rơngit adai hmâo dơnăm. Bơ gơnam tal pă lĕ yua kơ tơdăm phu tơluč ba glaĭ lĕ sa boh pơtâo anŭn lŏm glŏm trŭn ñu pơčah brai hĭ. Ơi pơtao hil nač pơkiaŏ nao yang tal krư̆ hĭ tơdăm phu tơluč amăng sang mơnă. Boh lŏn mơ̆ng hrơi anŭn klă hiam hloh. Tơdơi anai arăng iâu gru hiam lŏn adai yua kơ gơnam anŭn pơjing lĕ hơjan puih phang. Samơ̆ lŏm abih bơyan puih, bơyan hơjan truh lĕ tơlơi hơdip ƀơi roh boh lŏn, glaĭ hmâo tơlơi dơ̆ng. Anŭn lĕ lŏm abih bơyan puih, djŏp phŭn kyâo pơtâo ling kơ priao kơ hla yua kơ rơŏt akă hmâo bluh glaĭ lĕ bơyan hơjan truh hăng phŭn kyâo glaĭ kơ grŏng ba dơ̆ng pơiă phang hăng kơtang tĭt. Tơguan rĭm pŏk hla mơtah pơwơ̆t glaĭ. Lŏm anŭn hmâo sa čô tơdăm drit druai amĭ djai ba ama djai lui mơ̆ng muai lĕ anăn Kao Lan khĭn hơtai. Kao Lan hơdip sa čô amăng rơnưh tơ̆i ƀơi rơnuč plơi. Lăng yang hrơi phang hơdŭm phŭn kyâo priao kơ hla lŏm bơyan puih truh bơyan phang rai. Kao Lan pơsĭt yô ĕp gơnam yôm dŏ glaĭ pơ adih kiăng kơ djru pơklaih brơi kơ djŏp mơta ram mơnong. Sa mơguah anŭn, lŏm yang hrơi akă ƀlĕ, Kao Lan rơmet set nao yơh. Ñu bŏng nao tơpă čư̆ glông wơwet. Kriăng boh pơtâo glông dŏng truh hăng glông dơnăm. Kơčŏng čư̆ bơngač rơđah lơlĕč, ƀơi anăp mơ̆ ñu rơbat nao. Ñu rơbat nao, rơbat nao. Ñu rơbat nao truh kơ adai hơjan hăng truh kơ akŏ bơyan puih. Lŏm hơdŭm tal angĭn mơ̆ng pơngŏ pưh. Ñu nao truh pơ tơkai čư̆, ngak lăng đĭ, kơnơ̆ng kơ ƀuh kơčŏng čư̆ hñueng wơwet. Bang rơđah dŏng amăng kual adai bă kơ kơthul. Ñu hơ̆k mơak iâu đĭ: Ôh, tuč rơnuč ñu, kâo dưi rai truh mơ̆n ƀơi anai. Ƀu ƀiă kơ anŭn kâo amra hmâo gơnam yôm amăng tơngan. Ñu lưh kơdŭng yua tơngan, tuah mă ia čroh hnoh mơñum kiăng kơ hmâo pran ƀiă laih anŭn đĭ hăng glông čư̆ glông dơ̆ng. Jơlan đĭ hăng glông čư̆ tơnap tap gleh glar biă, kriăng boh pơtâo glông dŏng djơ̆ djor, Kao Lan khŏm đĭ amăng ƀrư̆ amăng ƀrư̆. Boh pơtâo hñueng tă djơ̆ tơkai ñu ƀlĕ drah, samơ̆ mơai ñu ƀu ñu kĕ tơgơi añ kiăng kơ đĭ hăng glông. Abih črăn jơlan boh pơtâo rŏng čư̆ ƀuh plai ƀiă čư̆ dŏng, samơ̆ djŏp anih anom lĕ čăt bă kơ phŭn kyâo drơi hñueng hăng boh abao plôm. Drơi hñueng ngă tơ̆i sum ao ñu, ngă rơka drơi jăn ñu ruă biă. Abao plôm čur amăng sum hrui đĭ hăng amăng drơi. Hrip mă drah, ñu ƀu đing nao mơ̆n. Kao Lan ăt ƀu hmâo brŏk kăp hơget ƀôdah pơdơi hĭ ôh. Ñu rơbat nao, rơbat nao. Yang hrơi lĕ, ñu hmâo găn rơgao hĭ jơlan hmâo lu phŭn drơi. Jơlan pơphŭn trŭn tơnŭng glông hăng kriăng boh pơtâo tơbor. Ñu pơdơi glaĭ sa mlam ƀơi anŭn kiăng kơ hmâo pran găn rơgao črăn jơlan tuč rơnuč. Mơguah hrơi tơdơi, Kao Lan tơgŭ mơ̆ng pĭt lŏm yang hrơi phrâo ƀlĕ. Ñu mă thŏng koh sa phŭn kyâo ngă gai jra hăng đĭ hăng glông kriăng boh pơtâo. Lŏm yang hrơi đĭ glông lĕ Kao Lan đĭ hmâo ha mơkrah črăn jơlan tuč rơnuč. Kơčŏng čư̆ giăm laih. Samơ̆ jai đĭ hăng glông jai tơnap hăng huĭ rơhyưt, kơnơ̆ng kơ blĕnh tơkai hă lĕ trŭn amăng thŏng dơlăm mơtam. Djơ̆ anŏ ñu Kao Lan mưn ƀuh rơmon abih tơkai tơngan či lui laih. Samơ̆ hơning glaĭ plơi pla pô rĭm hrơi djŏp mơta ram mơnong glăk bưp tơnap, anŭn pơsĭt pran jua đĭ truh hăng glông čư̆. Tuč rơnuč ñu, ñu ăt đĭ truh hăng glông kơčŏng čư̆ mơ̆n. Hơdŭm boh tơnăm kơthul pơr lĕ jing kơčŏng čư̆, bơngač yang hrơi pơčrang mŭt ngă tơnăm mriah hơhur. Lăng hiam biă phara hăng tơlơi rơŏt tret ƀơi rŏng lŏn. Samơ̆ Kao Lan ƀu đing nao ôh kơ ñu dŏ pơmĭn nao kơ bruă hyu ĕp gơnam yôm, ñu klâo hơ̆k mơak. Ôh, ñu ƀơi anai laih. Ƀơi rơưng boh pơtâo mơtah prŏng, hmâo sa gơnam hrup hăng bơnga sŭp, đa arăng iâu lĕ bơnga črih. Glăk hlăh hlĕč ƀơi yŭ bơngač yang hrơi. Ñu mă djă đĭ ƀơi tơngan, ñu lăng trŭn. Kơ yŭ hơdôm glông phŭn kyâo hlŏng hla, kah hăng glăk dŏ tơguan ñu. Ơ gơnam yôm hơčih, ba bĕ tơlơi hơdip truh kơ rŏng lŏn rơngit đŭt mơta lăng hăng kiăng khăp mơ̆ng kâo. Ñu lĕ tui anŭn hăng glŏm gơnam anŭn trŭn ƀơi čư̆. Sa jua pơtuh kơtang tit, hăng ƀiă kơ anŭn yuh rơŏt mơ̆ng bơyan puih phiar lơleh. Angin ngơngŏn pơdơi pưh pioh kơ yuh hiăng pơđao hăng hơdôm bơngač rơđah bang. Djŏp anih anom phŭn kyâo bluh đĭ hla, phŭn bluh đĭ tơdŭ, laih anŭn bluh bơnga, phuang ƀâo hiam pơr hyu. Kao lan mơak dŏ lăng, hăng ƀơi ƀuai ñu pĕ klao mơak pran jua. Ñu đih drơi ƀơi rơưng boh pơtâo, pĭt hĭ yua kơ gleh đơi. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn, boh lŏn hiam mơ̆ng ƀing ta hmâo dơ̆ng bơyan bơnga, anăn iâu mơ̆ tơdơi anai arăng pơanăn ñu. Boh lŏn hiam samơ̆ tơdăm kao lan khĭn hơtai ƀu dŏ dơ̆ng tah. Ñu hmâo rơbuh đih laih kiăng kơ boh lŏn pă bơyan mơta phŭn boh. Hmâo mơnuih ruai glaĭ lĕ, anih ñu rơbuh đih, tơdơi anai čăt đĭ sa djuai kyâo hling hlang, phŭn ñu tơpă dŏng đĭ kah hăng glông đĭ nanao, kiăng lăng hyu hăng truh kơ ră anai, arăng ăt rơkă dưi đĭ truh mơ̆n kơčŏng čư̆ hmâo djuai kyâo anŭn. Anih kao lan khĭn hơtai rơbuh đih.